Senior most ini kita sebising himmano kai ini movement ongtung literature ongtung economic ongtung বিভিন্ন ramate Dharmaray Debbarma cukup bono respect kayo যেহেতু bini je principle bini noitik ebong je style bo himmani joto borok bai bini খুব kaham relation tongo ebong bo খুব mutually tongnani bo bokrung ke bini boyes batinela onek senior ebong chung pore mani chung khna mani ebong boss amani mote bo early life bo andron khaika andron visit no tung ju tipa sene dagaino sine khaika Qatar Masar Barao All India Party o Graka এবং last part of his life bo chini jatini kok sawino bini paithak bini hama bo like aboni boy ni chukhu bono শ্রদ্ধা kayo যেহেতু bo chini jati ba chini hani kok sawo এবং education ongtung chini nation building ongtung boni je principle ang ব্যক্তিগত ang খুব respect kayo এবং bo tongpro pal rok ma himleka এবং bini je principle noitik abo onek tum sungnani tongo এবং ang sungnani bu muchungo যেহেতু ang যদি যত borok bai chole mano এবং যত borok ni dukho kosto ang buchi mano এবং chini jati chini hani bage ang kok samano obolai kabang obolai kuchuk taita motong mano hawo chung obono chini main ba anga hayong na hanune bole juda kokse haipun chini jati chini hani kok satni aron chung abong mani nango leno ang tini party ni president ongoi oro khaijago ebong last respect chumri khabon ebong apropo tripura ang kroi tabok bini je 13 dino ang Kwlangkha ang kaitorno ishorno bukku akathbiu ang thangui tongko tabok bu ebong bini boyes dora chung thangmane je maya obole chungsi abo haipuno bini poribar bini je borok tongnai borok jotono chung respect tayo ebong hamjago ebong u hamjak mani chung tini simiya bol je bini je principle klang mani abo kinto onek sungna nao pasungna hinai ang tin jotono bini family members logno ang respect layo ebong khakam deu brauni ama bokolok ongtung abong muchungo thank you Pulawo dalaika hambai margu Tripuri khorangno tini sung oroniyo phai chokpaika YT ni kaisa Young Tripuri Association ingui tini Maiklai Iroma Panda Dharmaray Debbarma Kamalpur Maharani Kami Maharani tini khoroksa sung tangai orma phaika angke bini Maiklai Romani Pandau ma phaika angke bobu khoroksa late thyi thangnai Dharmaray Debbarma bo aigeo chini samung chini dofaroni samung khai thangkha tei bo achaimani boni ha orono Maharani bo puila oro Maharani primary school o poregui haina hai bo Umakanto Academic Agartala bo arom boni matriculation paigi haina hai bo puila boni je tanglang mani samung rok 1946 o bo Janashikha Samiti o khoroksa member tei founder tei abono kargi bahine bo
गणमुक्ति परिषदनि फाउन्डार गोबां लाइबुमा बो सामं तांलांखा दशरथ देब नीलमणि अगुर अमाहाय खालाय तै गोबां आदार्स दं बनि लगे ते बनि लगे बहायनोहाय टिउजिएस होनै संसारफ्राव बहायनो कान्दा कुप्राव आफ्राव बनि खरकसा अबदान दङ टिउजिएस संसारनि आबानि परे टिउजिएस नि परे बहायनोहाय पाइथाव आइएनपिटि नि ब सापर्ट खालायगै ब थैलांखा ब थैखा जानुवारि सरि ब आसाइखा 1 तारिख जानुवारि 1911 तै ब थैखा ओ हानाया कारिकलांखा जानुवारि 2 तारिख 2020 तिनि बनि माइख्लाय पान्डा रजाकम जागा जों वाइटिआरआवबो बनो खाकसमा पान्डा याफारगानि होनै फायलायजा हामबाय Asla ne pising tei muthang na ne. Asla phai pro ba chawi chung. Belaikena hambai tripuri khorang nai tong nai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonnorok subscribe khlaya khong khangken daktino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagai belakeno hambai nai tongdi